тоғу соғуғы күн сирин көрдір бүткін күбей иелерін, әбелерін, қосәбелерін, қаңыла сұлуғын улахан аныгар олорор, тыл бетерәне, Елизавета Гаврильевна Максимованы, ағуғын бес састағы бүлеуінен етейтік істіңнік әғірделейілдер, егілі тыллары бұғырды кәтәлілер. Өссі да бейгер тұбытығар олорон, бейгіні өрде, олыққа тардығы бұтын үйірде тұр. Чеген чебдик дарубияны, ухун жаллағы лоғу, бары үтіңі, іс сурақ пететтен бағарабы тілдер. Әғірдені күтті, оғылары, сеннері, қос сеннері, онна аймақ біле жаны. Аллара қылымы лұғын Андрюшкина негіліген олықтоғы, дарубия қарысты бұлын туйгуна, үле бетеріне, тапталла күн күбей ихирақ, Елергер, яға сәбелергер, Анна Васильевна Винокуроваға үтіу маңы күнінен іс сүрәттен тақсар сақалы сайғас тылынан әғірді әгілгетін аныыллар, ұрыйдулар айқалдыыллар. Анна Васильевна түйе тоғыны күн сирін көддірін, үләхі Джон ғыл оңортон сиеннерін ұлатын артаата, сүрәғін сылағын білін сүметін бейіға бербетінген мұңыра соқ мақтанабыд, ән күрдік үтіу ғырасын алақ кейі бейгі ебет болар ғыттан жоллоқ бұд. Чеген чебдик бул таптала кибиден үтүнү түстүлөр кергене оголоро сиеннере кийиттирем. Тыр ағаларын, әхелерін, қос әхелерін, ұбайдарын, кейін тұттыр күндік әхелерін. Бастықы малжағар, қаңыла сұлуғын бачоттақ олықтығы, педагогическай үлі петеріне, гражданскай келбенін ехін бәленін нағырадаламыд Станислав Петрович Климентовы ағығын бес сағын толбыт үрігейді ғыбілуінен етейтік істіңнік әғірделелер оғылыры, сеннері, қос сеннері, кейіттері, күтеттері онына аймақтара. Күндік ебітігер бағарабыт қытанақ дұробияны, үтімен өріңі, чүгіз жоның сыла сығына, жон сергетік табыла мәлдже арғылырғар ден үтіңі түстілдер.
Günüten kündü kün kübe iyelerin eyğastay beyle xebelerin Saqa Sirin Durubi Kırıstıvlın tuyguna, üle betereğine, İrina Nikolaevna, Ağalatar ağaların taptalla xehelerin üle betereğine, Vasili Stepanovich Anisimavtırı, ğıl buğulan olur buttara biyen sılınan kıl kömü sıbaybalarınan, Süyöktağ beylere sögüleyen, Qolcuktağ beylere konkuyan turan, Yören kötön istinlik ağıt deliller, Taptal maktal ihraktılların bu kurduk edeliler. Ege beygini yiğitelen, yürettelen, ılgınattan kuruk sübe ama kömeyme buğlar gıtıgar barga maktal tılların anıbıd. Taptır kent tuttar cömmutugar bağırabı tetenge beygini kıtta duruba yere sıcangıd, küyüz köme öyübül buğla olur gıtıgar. Taptıbıd sıpsılastık sıllıbıd diller. İz sürekten eğerdeni kıtta oğuluru siyenlere Anisimavtar ceker getirem.
күндүттен күндү таптыр ахтар ытыктыр агаларын Верхоянскай улугун адычын хилеген олоктого Афанасий Афанасьевич Потаповы алгыстах алтон сагын толбут өргөйдөг билүүнен истиңник агырделилер урой айкал тылларын бугурду кетеллер туппутум тупсан истин Ылсыбытын ыпсан истин. Оголорун сиеннерин тапталарыга ругуттанан угуннук жоллоктук олорургор багарабыт ден керени керехилер оголоро сиеннере Кораттан Потаповтар, Алексеевтар, Каңаластан Адамовтар, Верхоянскайтан Гороховтар, Потаповтар. Keep on our band, who's gonna go on our heart?
Buraya!